Tere tudengid! Siin on üks võimalik trenn, mida te võite teha gym-palliga. Kui teil kodus ei ole, leidke oma lähim jõusaal ja saate trenni läbi teha. Okei, siis harjutuseks on kergel gym-pallil plank. Seda hoiame siis 30 sekundit. Järgmiseks teeme siis gym-pallil planku ja samal ajal tõstame ühe jala. Järgmisel me teeme planku pallil, niimoodi, et jalad toetavad gym-palli peal. Hoiame seda asendit siis 30 sekundit. Järgmisena teeme siis puusatõsteid gym-palli peal. Kordusi teeme 10. Järgmisena teeme tagareiele pallitõmbeid madalalt. Järgmisena teeme siis tagareiele alla tõmbamisi kõrgelt. Järgmisena teeme siis plangu rolloutse palliga. Kui on liiga kerge, võite ka täis plangus olla. Kui soovite natuke kergemalt, olete põlvedel. Järgmisena teeme siis gym-pallil keerutusi plangu osasendis. Jällegi, kui tahate raskemat versiooni, olete täis plangus. Ja kui tahate kergemalt, siis põlvede peal. Järgmisena teeme siis puusatõsted pallil. Järgmisena teeme siis ühe jalaga puusatõsted pallil. Nüüd siis teeme palliga tagareiele ühe jalaga tõmbed. Nüüd siis teeme pallil puusatõsted plangu asendist. Järgmiseks harjutuseks teeme plangus pallikõverdused kõhu alla. Sellega on siis trenn läbi. Tehke kõik harjutused läbi ette nähtud korduste ja aja vältel. Ja kena päeva!